Mis oleks teie arvates teie lemmikkoht teie linnas? Ma arvan tegelikult, et praegu see sama koht. Sama koht? Jaa, sest ma olen siin väga palju käinud, see on suhteliselt kodu lähedal. Siin vastas, eks ole Pakri saar, mis on väga ilus. Jaa. Siit saab ütleme jalaga, kui viitsida kõndida, et siit natukene maad edasi minna mööda Kaldaärt, ma väga kaugele ei pääse. Aga ma ütlen, kui siit natuke sellest nukist edasi minna, siis on juba see vaatepilt, nagu oleks mingis National Geographic filmis. Aga kui oleks üks asi, mida te muudaksite enda linnas, mis see oleks? Et see sama, ütleme, need Peetri mäed siin samas, et need oleksid... küsivad, et noh, kus see Peetri kindlus on ja siis ma ütlen, et noh, see ongi. Siis on, lähevad näod pikaks, et mis mõttes see on mingisugune võpsid, kus on mingid küntad, et see võiks kuidagi olla selline noh, turismikoht, et võibolla inimesed poolsaare tippu ei viitsi minna, aga et see võiks olla selline koht. Võibolla koolisaatus võiks olla selgem, sest et noh, nüüd on nagu räägitud, et gümnaasium lõpetab, et kui see oleks, ütleme, ma ei tea, mingi kas või veterinaar suunaga või mingi sellise, mis siia ütleme, rohevalda sobiks, et see võiks olla küll päris selline tore asi. Võiks olla selline tanuturg või selline nagu on laulasmaa, et see võiks ka olla, sest praegu on turg praktiliselt, seal olid mingid muutused ja turg on kadunud, aga eks see oligi rohkem selline ma ei tea, keskturu kaltsukas, et see võiks olla tõesti selline, kus on tõesti mingid kohalikud tootjad toovad oma lihavorsti ja piima siia. Selline asi võiks ka olla, ma usun, et see... Kuskil keskväljakul seal näiteks? Jah, seal kuskil selle kandis. Keskväljakule taasti sobiks, aga kuskil selle kandis tühja sellised latsi ja ruumi tegelikult on, et see võiks olla. Praegu on ainult kirik ja kooli aula, et see nagu... See on natukene nagu vähe, et talvel võiks... Mingi kultuurikeskus siis? Mingi kultuurikeskuse moodi asi, et see võiks tõesti ka olla, et see nagu liidaks rahvast, et inimesed tahavad võib-olla kooris lauda. Koor on olemas muidugi, aga no ma ei tea, et see võiks olla seda. Seda on nagu inimesed ise ka rääkinud, et selline asi oleks tore. Kurva. Шестой, что ли?
Есть на нейтрона, не бойся. This is creepy. Сраська. Ноя? Готовлю. Eu
значит, нормального фонарика с собой. Эу! Свободная зона Палдиски. Посторонний вход запрещен. Свободная зона. Ну, нормально? Я хотел сделать фотку, но, как всегда, получилось видео. Совет! Вам контраст. Совсем отреставрированный домик. Напротив него такой подуставший, но в принципе жилой домик. И рядом с ними прям заброшечки. Прямо совсем уже убитая заброшечка. Ну вообще красиво. ЖД. В никуда. Внимание, дети, никогда вот так не гуляйте по железной дороге, как это сейчас делаю я. Просто я сейчас знаю, что эта железка заброшенная. Здесь рельсы, шпалы все уже негодные. Не, ну рельсы-то годные. Но да, шпалы уже подуставшие. Интересно, куда она идет? О, там совсем прямо никакое. But still pretty cool. Угу. Окей, time to go. Максима. Алкоголь free.
pretty tired. Shoulders. That was fun. Подписывайтесь, subscribe. Lugupeetud reisijad, elektrirong sõidab liinil Paldiski, Tallinn. Head reisi!